Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Ҫак самантра пирӗн кӑларӑма пӑхатӑр пулсан, эппин эсир килте. Тав сире ҫак чӗнӗве пӑхӑннӑшӑн. 15 сехет тӗлне Чӑваш Енре ковид-19 диагноз сакӑр ҫынна лартнӑ. Паян тепӗр тӑватӑ ҫын диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Арӑмпе упӑшки Доминиканӑран таврӑннӑ пулнӑ. Вӗсем унтан килнӗренпе килӗнчен тухман. Хӑйсене япӑх туйма пуҫласан васкавлӑ пулӑшу чӗннӗ. Тепӗр иккӗшӗ пирки ВКонтакте сайтри Чувашия без паники ушкӑн пӗлтерет. Вӗсем чирлӗ пулма пултаракан ушкӑнра пулнӑ. Анализ кӑтартӑвне больницӑри уйрӑм боксра кӗтсе илнӗ. Медицина тӗрӗслевӗ витӗр 1967 ҫын тухнӑ. 542 ҫыннӑн ҫак тапхӑр вӗҫленмен-ха. Чирлисенчен пӗри сывалнӑ. Унсӑр пуҫне паянтан Шупашкарти клиника центрӗн пӗрремӗш тата иккӗмӗш поликлиникисене карантина хупнӑ. Медицина организацийӗн администрацийӗн ӗҫченӗн ковид-19 тӗлӗшпе панӑ анализӗн кӑтартӑвӗ иккӗленӳллӗ. Вӑл пандеми вӑхӑтӗнче ют ҫӗршыва кайман. Ун анализӗсене халӗ тепӗр хут тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑйне вара хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса больницӑна хунӑ. Больница корпусӗсене халӗ дезинфекцилеҫҫӗ, сыватмӑш ӗҫченӗсене карантина хупнӑ, пуринчен те анализ илнӗ. Коронавирус сарӑлнипе вӑраха тӑсӑлнӑ каникул хыҫҫӑн шкул ачисем паян дистанци мелӗпе вӗренме пуҫларӗҫ. Чӑваш Енре ҫак ӗҫе Сетьлӗ хула страница урлӑ йӗркеленӗ. Анчах пӗрремӗш кунах кӑлтӑксем сиксе тухрӗҫ. Сетьлӗ хула. Ҫакӑ электронлӑ дневник. Кунта ашшӗ-амӑшӗ ачисен мӗнле паллӑсем пулнине пӑхма пултараҫҫӗ. Вӗрентекенсем ун урлӑ тӗрлӗ предметпа ӗҫсем параҫҫӗ. Кӑна малтанах килте ларса вӗренме май паракан платформа пултӑр тесе йӗркеленӗ. Ҫак майпа халӗ усӑ курма шухӑшланӑ та. Анчах паян ирхинех вӑл ӗҫлеме чарӑннӑ. Ку ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Сехете яхӑн ашшӗ-амӑшӗ платформӑна кӗрейменнипе тертленнӗ. Кайран вӑл йӗркеллех ӗҫлесе кайнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакӑнпа ӗҫлемеллине, кашни ир чӑрмантарма пултаракан кӑлтӑка пӗтермеллине каларӗ. Ларура ача сачӗсем мӗнле ӗҫленине те хускатрӗҫ. Килте лармалли тапхӑр пулсан та ашшӗ-амӑшӗнчен нумайӑшӗ вӑй хурать. Ҫавӑнпах паян Чӑваш Енре садиксенчи дежурнӑй ушкӑнсен хисепӗ ӳсрӗ. Республикипе 58 ушкӑн ирхине 574 ачана йышӑннӑ. Шупашкарта 25, Ҫӗнӗ Шупашкарта 5, ыттисем урӑх районсемпе хуласенче тимлеҫҫӗ. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кирлӗ пулсан дежурнӑй ушкӑнсен хисепӗ ку эрнере тата та ӳсме пултарать. Чире республикӑна илсе кӗме чарас тӗллевпе республикӑра хушма мерӑсем йышӑннӑ. Ҫакӑ ҫул ҫӳреве те пырса тивет. Республика чиккинчи районсемпе ялсем хушшинчи автобуссем вӑхӑтлӑха ҫула тухмаҫҫӗ. Анчах ҫакӑ Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа ҫӳрекен рейссене пырса тивмест. Вӗсем ирхине ҫынсем ӗҫе кайнӑ тата каҫхине ӗҫрен таврӑннӑ чухне ытларах ҫӳрӗҫ, ытти вӑхӑтра вара 20 минутра пӗрре иртӗҫ. Мускава тата ытти региона каякан автобуссенче икӗ хут сахалрах билет сутма хушнӑ. Шупашкарта вара ку эрнере автобуссем иртнӗ эрнеринчен час-часрах ҫӳрӗҫ. Ҫакӑ ӗҫлеме пултаракансен йышне ӳстернипе ҫыхӑннӑ. Автобуссемпе троллейбуссем ытларах пулсан ҫынсен пӗр-пӗринчен аякрах пулма май пур. Унсӑр пуҫне Шупашкара кӗнӗ ҫӗрте ятарлӑ постсем вырнаҫтарнӑ. Кун пирки Маргарита Мельникова каласа парать. Хулана кӗмелли 12 постра ҫакӑн пек лару-тӑру. Кашни пострах ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсем автомашинӑсен докуменчӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ытти регионсенчен килекен автомашинӑсене вара уйрӑмах тӗплӗн тӗрӗслемелле. Лару-тӑрӑва тимлесех тӑраҫҫӗ. Тата ӗнтӗ, паллах, килте лармалли режима ан пӑсчӑр тесе тӗрлӗ сӗнӳ-канаш параҫҫӗ, ятарлӑ памяткӑсем тыттараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та килтен сӑлтавсӑр тухмалла мар. Хулана кӗрекен транспорт шучӗ чылай пулсан та водительсем лару-тӑрӑва ӑнланма тӑрӑшаҫҫӗ. Водительсем те, юнашар ларакан пассажирсем те хӳтӗлев маскисемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫывӑх районсенчен ӗҫе ҫӳрекенсен вара маршрут автобусӗсемпе усӑ курма тивет. Вӗсем те инспекторсен тӗрӗслевӗ витӗр тухаҫҫӗ. Урӑх регионтан килекен транспортсене чарса тӗрӗслетпӗр, маршрутный автобуссене тӗрӗслетпӗр, профилактика калаҫӑвӗсем беседа ирттеретпӗр. Водительсемпе, пассажирсемпе тоже темелле мӗнле. Ҫавӑн пекех пассажирсемпе тоже ирттеретпӗр. Кун пек профилактика мероприяти пулӑшать водительсем те, ытти ҫынсем те ӑнланаҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пур-и паянхи куна? Йӗркен паянлӑх куна йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулман-ха. Аякран килекен хуласенчен маршрутсене тӗплӗн тӗрӗслетпӗр. Мӗншӗн тесен маршрутный автобуссене тулли тултарма юрамасть. Ҫур 50% кӑна. Ҫавӑн пекех тӗрӗслетпӗр. Пассажирсем маскӑсем усӑ кураҫҫӗ. Ҫавсене тӗрӗслетпӗр. Вӗсемпе калаҫу ирттеретпӗр.